mayambu ahan bamaktada Manipuri Wari Yumjao na mayambu amuka hana punemjari ngasi soikhoi wari ma mayam gidamakta puduna laksari wari asili thok sarpa matamda soikiba lankiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu wari asi hingliba natraga laikidraba kanagumba amataga mari lenajadi bhabna saduna ijaba wari amakhakni channel asi mapung phan boina adom gi mamal yamlaba like amadi subscribe share tobiramu haiduna jari phare mayam adudi wari ase hona ba tawjarak lagi wari asi ki maming Pradhan Maiba thasi numit ki ahingni ingkraba matam maduda Pradhan oina lep kadoriba thoiba wakhalda jajat khanduna masada langtak na ba kaya maromama kaloinana maiba oiriba saubaga pulak puna laimidai saubana hai sida launi bungo tawgadoriba thabak mayam singasi mi kanagumba amata khangambi yaba natine khura khara section sajana tobiuko aidi sasi ahan bana goisili ikida kire hai kiba yaba nati ahingi mata masida imung manunggi mioi phoba kanagumba amata khanganba tawda tawgadoriba thabak mayam singasi mana manin amata naiba yaba nati se sigi lala to na se paisilo aduga nangi namang makta hekta thamo haidana Pradhan thoibagi mamang makta da polam singado thamalli asuna thamba matam maduda thoibana khura sisi yaradra ho yare asi hairaga khuba ohmlak phuri saubana laishon tinchon khara sonba horkli asumna laishon tinchon khara sonba horakpaduda thoiba mahaki masada ki thujungba kaya maromama phawba horkli handaki matang asi thoiba Pradhan oina lepkani haidana songthoraklibani thoiba suma sada bhot ado kaning luba kaubanina Pradhan asi mahaksu oining luba kaubanina mayam dam haksu minamba tawduna lai sanabagi mateng lawduna mahaksi bhot kanabagi damakta aranba pambai ama mayam ama sizinnarakli saubana hai timu laimu mayam sing aina kauriba mafam jaga simakta nang laglo hairaga sumna hek kauduna masinda kaikeno murum yamna soli thoibadi masado ahanbana goisili masado kithik kirum tawrakli hanadi mahaksi lai giting gi thabakta kaya thoina thajadaba misak ama oina horakpani dubu bhot maya sida bhot ka daba yade haidana yamna kanna mahaksu masado bhot kaning luba kobanina aranba pambai sizinnarakli saubana murum solingai jarak aduda mamang thangbada lairiba wapal pareng mayam singado maduda nungsitti amata sittana suru nai khaiba asigumlaba sanel kaya maromama phangba horakli thoiba suma sadu madu urakpa matam maduda masadu laitapam amata khangaktre ish lakliba haibadu oiramale nungsi somata sitpanati aduga lakliba singasidi suru nai thektuna yamna kiba phanglaba sakta mamada haiduna lairami chaubadu sumamit adu pangthorakli aduga saubana nakhoi laklabra ngasi ahing haiba numit asida Pradhan oina khulla sigi oina lepkadoriba thoiba sigi damakta nakhoi mayam sangduna muktangdi bhot ase kana bagi damakta nakhoi tawgadabani khullai kai sida lairiba mipum khodimakta loina sumnaba nakhoina kaikenu yamna tawgadabani asumna wari watai sanaduna lairingai matam maduda thoibadi karigumba amata uba jatnate thoibana kanagumba amata suudi aduga khura saubusna mataw karamna kanaga mathanda murum solibanu mataw manabani haidana mathanda pungsonda solibra asumna wakhalda mahaksu khanba horaklaba matam maduda saubus mamit paini yenglakle thoiba tamna thoiba suma sadu khampre khangi saubana hai aina pungsonda sonba natene yengoto sida nangi namangda lebliba mayam singasi uhalaklabadi nangi na sado hena ki khrani haidana aina karigumba amata haidabani nangna yamna yeninglagana tawriba pumnamak singasi uhanba taredana hairaga thoibada ngasai makhai wari watai sanaba mayam singado loina uhalakle thoiba su uriba pumnamak singado mahakse loina uraklabaduda masado thak nikle mamang thangba saruk aduda saubaga wari sanaramliba saroi ngaroi mayam singadudi musin muna wang sauduna makok amata yaudaba aduga makhongsu makhusu yaudaba kaya maromama saubagi mamangda leplaga wari watai sanarambado mahaksu uthoklore madu uba matamda thoiba masado
ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯍꯟꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯎꯍꯟꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯛꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯅꯔꯦ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯣꯇꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯗꯈꯤꯅꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯎꯍꯜꯂꯨ ꯚꯣꯠꯇꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯚꯣꯠꯇ ꯀꯥꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯦꯟꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯎꯔꯛꯂꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯍꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯇꯧꯅꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯗꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯁꯤꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯣꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯚꯣꯠ ꯄꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯣꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯅꯩ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯕꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯛꯅꯩ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯥꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅ ꯐꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯐꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ
ꯐꯃꯦꯟ ꯐꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯕ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯌꯥꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯥꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯈꯔ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯣꯠꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯈꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯃꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯇꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯏ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯛꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯡꯉꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯖꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧ ꯇꯥꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯖꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯔꯣ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯗꯤ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯍꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯖꯔ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯃꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯁꯥꯗ ꯇꯥꯛꯄꯒ ꯍꯩꯕꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯏ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯠꯆꯔꯝꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯆꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12:30 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯀꯥꯅ ꯚꯣꯠ ꯄꯣꯍꯧꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗꯅ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯣꯕꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯀꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯚꯣꯠ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯀꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯀꯥꯁꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯚꯣꯠꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯀꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯥ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅꯦ ꯊꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯌꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯕꯁꯟꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯆꯦꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯣꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ
Basantadi masada kaya thoina uba oidi. Basantana kadai da urino nate kadai waidano asumna haiduna lai asum dauduna lairingai matam maduda asumda thawai mi kauriba saroi ngaroi mayam sing kauribado khongban da madi turen mapal da lairamba pumnamak sing lakpa horakle basanta amadi koba lambi da sana masado aki tujungba khara phawba horakle maning thangba saruk adom da su kana agumba miyoi kharana inarakpagumna khongban thangba maike somdagi kanagumba miyoi khare kakhalatlaga inarakpagumna tawrakle basantana itaw hojing haktangi mamang da ibani khaktang da natra lambi asida laklibasi koba sumani haidana khumi maduda basantana phatlai toktuna ingloi kanagumba amata di lairamde kobana itaw kana oramge kanagumba amata di lairamde aduga kari satliba makhol lakliba ikhoi tamna makhol asi tarakliba sidi mata amanida asum tauna laklaba kana duda makhoi gi mathak thangba saruk koktol thangba saruk adomda kanagumba miyoi kharana murum sanaduna wari watai kaya gumba ama sanaduna pai khibagi matawgumna makhol khara tarakle mabani disu toriba mong matau singa se karino haidana sap yungduna hekta lai basantana itaw tarakliba makhol singa se karino haidana yangi thoiba hoi tamna makhol singa do makta duna paisingkhre thoiba hoi gi thongal di khra makhai di watli adubu lambi ase pumam mamba maram na mabani sisu masa sa ki tujungba khra phaurakle tawriba thawong singa se karino haiba khanglaktre adubu asomdana thoibana sanariba mayam kauriba mayam singado lakpa horakpagi saptra tawrakpani mabani se sumlai khara laklaba matam maduda lambi duda kaphai kanagumba angang khara su chatpagum tawrami madu uba matamda basantana itaw ada mamang thangba saruk asida lambi gi mamlaba marak asida kanagumba miyoi khara su chatpagum tawrida koba su kadai no haidana munayengi asumna yengba matam maduda lambi dugi mayai thangba saruk tangang ahum mari khak pareng sangna makhut samna duna satlibado koba su urakle kobana itaw ade sidangang natro basanta sumana yengi asumna yenglaba matam maduda satlibado angangi haiba khanglakle maduda basantana mataw karamna hauji ahingi matam masidabu angang mataw karamna sorok asi sakadoribano mabani se asum khalu raga kiba ma yaksilakle kobana itaw ibani se laithok sa saibra natragana lambi ase asumdagi koiraga dum chakra saibra kobagi wafam aduda basantana sumna hairaki asuk thenglaba matam asida labuk thangba maike somdagi mu koiduna chatlabadi yuma se karamba matamda yogadoribano alawse angang singa sina thairaga dum chalasi saliba se aidi on thona thaja khidreda kobana itaw sida satui sarukpadi labuk toina koira su koina dum sakhrasiba aidi on thona kirakle asumna lairingai matam maduda kadom thangba sarukdagino khangdi angang kapagi makholase hekta mani mamang ninba makhai taba horakle adumna makhol singado taraklaba matam aduda mamang thangliba maike somda satliba angang singaduda mu yenglakle angang singado karigumba amata sulairamde mabani do yamna ngakle adumna kuina panthaduna laibadi yararoi khalaktuna kobana basantagi makhut ado paiduna labuk tamna singlakle labuki khong lambi masa oina laibado madu tamna lakle madugi lambi ado laklaba matam maduda thoibohigi makhoigi maning thangba saruk adomda phauduna lakadoribani ngasai makai tawriba pumnamak singasi thoibana sanabani haibado mabani di amata khangba laiti asumna laklaba kana duda hauji ngaktangi mamangda tahoba pumnamak singado khara makhidi pharakle labuk makai pangna lakpaduda basantana itaw hauji ta tahoriba pumnamak singado amata di laktre haidana mabani se harauna wari watai sanaduna lambido khara su sangbanina khara yangna sasi haidana lambido hathu lakle asumna laklaba kana duda thoibohigi maning thangba saruk wapal parengado madugadi khara makhidi lapnari lambi aduga khara makhidi lapnabaduda makhusu karigumba amata khanba tawda adumak lakhibani adubu kanagumba miyoi khara labukki lambi asida lakle haibado thoibana su khangle saroi ngaroi mayam singado lakpaduda masada aki tujungba khara su phawi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯅꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯆꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯎꯆꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯦꯜ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯣꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯀꯣꯕꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯧ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯕꯁꯟꯇꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯁꯥꯠꯂꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣ लाउना ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯕꯒ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯣꯝ ꯑꯃꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯠꯄꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯁꯟꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯕꯅ ꯏꯁ ꯃꯅꯝ ꯈꯔ ꯅꯝꯊꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯕꯁꯟꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯏꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯑꯣꯡ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯥꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ
Maramdi mahakna sanariba bhutsing asi mahaksu mai pakna sanaba ngamle haibado madu khanglaba matam maduda haraujai. Mahaksu paisa khara tingjarabasu laira konsang khudingi mai thale. Asumna mai thalaba kan numidang sathok khothokpa tawba matamda yamna nungaina satpa haibado oirami. Masigi matung nomagi pradhan thoibasi tamthiba sumasum helakle. Mayumgi miyoi singdadi kanagumba amata khangandi mahak masa mathanta khakta sanabani. Masa sinong numit amadi mi hatuna sayang ama tawge haidana mahaki wakhalda khalakle. Aibu nahan makaidagi sanarakliba mayam singasi amuktang di sasi mi ama aigi sanariba aigi lai mayam singasida muktang di sayang tawboina masinjak oina bijabadi haida. Kana bijasige laikai sida idna aina hatpa ngamba kana mamangi matamda bot yoramdai ki tanjaduda khurai bom chasi masi yamna ingonda yamna yetkibani masi han hekta hatlagi asi haidana thoiba sumasinda murum sonduna noi numidang wairamgi matam yausilakle ibomsa labuktagi karakpani mathangi lakadori bata masida romen su bot asi lepke haidana wakhalda khalli romen khungang asigi oina thabak khwaidagi yamna tawba misak amakhakni. Pradhan thoibadi hana kadringai mamangdagi su hauna kaya thoina thabak asi itaw tawrakti adubu bot asi ka khraba matungdana hena tawdaba haibado oikhirami. Ibomsa masa siwari haidana tamna karakle. Asumna karaklaba matam aduda ibomsa na wakhalda khalai aigi sana handak tamasida bot lepkani haidana tawribasi aidi kaya thoina pamkhidreda magi apambana ma aina pambana ma wakhalasi sana hekta sanadi yumda karaga gyan tana wari watai sana bahaibaduni mamangi bota kakibadusu aidi sasi singnei bot kari bane haidana thabaksu itaw tawdaba thoibasi kaya thoina mahaki masasida mi khombasu mata tawkhidi aduga bot asi mataw karamna mahakna yamna helaga kakribano aranba pambai amana sizinaduna bot asi kakibra madu soiramgadaba mali mina suningphung ngangnei asi hairaga ibomsa mayum maikai pangna lakpani labuktagi karakpa matam maduda sansing adusu loina hoikanakhre ibomsa masada kitujungba mata yawba dauda adumak lakle ibomsa na sumasum laklaba kana duda mahaki tung thangba saruk aduda mamli tauna lakliba misak ama mahaki tung aduda sat lepkhalakle ibomsa masada karigumba mata khangba janati ibomsa sulakpham thokpa adumak lai ngasidi thabak asisu khara makhaidi wari numit asisu jara hekta tasingkhiba khangawdi yumda kitang thuna karaga isa singantana pothadragadi onthona suwareda labuk asida kanagumba mata sulaiba udre haidana ibomsa labuk maikai pangna mayumda mahaksu lakpa horakle labuktagi masado khara kakhalak matam maduda numit asisu pumamam hekta takhre ibomsa masase karino haba gyan tajadre nahan makai ga iman manadana numit asi kangta takibasida masado karino haiba masado haipet khalakle nahan makai ga iman manadeda numit asi tasingkhiba khanghaudre mataw karamna sidi haidana mahaksu akoibada leidana yengi nongchup thangba sarukta kwak mayam singna lakna khonglibado ibomsa su khangi nongchup thangba maike somda tawriba mayam sing adu uba matam aduda masado khara phinga phayoina adum karakle ibomsa phaki dagi masado kirakle kwak mayam amana lakna khongduna sabtra tawraklibado nakalda sialiba singi turel mayam sing adusu oina sienbagumna ibomsa gi mittawrakle ibomsa masada sumna khalli kainoda kwak mayam amana khongi aduga nakalda sialiba sing turel asida sialiba sing mayam sing asina igi turel oina sialiba sina kari maramgi asum haina ibomsa wakhalda khalli masado aphinga phayoina sum lakpaduda mamang thangba saruk aduda kanagumba misak ama saptingduna lepibado ibomsa surakle ibomsa mamang thangbada lepliba misak ado kanano haidana mahaktu su son thangnana wakhalda khalli aduga kausu hepet kawi
Ibomsa na dumna kauruba matamda kanagumba matadi kumlakti. Ibomsa su wakalda zat yamna khalli. Ngasi tauriba mong matawsing saptra tauriba mayam sing asi mahaksu khanna akiba tujungba masada phawba horaklei. Ibomsa mangda leiriba nupasi kanano. Nupasi kanagumba matadi mangidreda. Laikai mi oina sumali. Sibu kanano. Haidana ibomsa masada kaino zat ki wakhalon yamna khalaklei. Ibomsa sumamangda leiriba misagase kanano haidana kauduna yengi. Mangda leiriba misagado kanagumba matadi kumlakti. Ibomsa masada ki tujungba mayam ama phawrabasu phathaduna masasi kanano haidana muktangdi yengi khalai. Asumna yengi khanduna masado paigi haidana mamang thangba sarukta leiriba nupa lebliba misagado masado paigi haidan hek tawba matam maduda maphamarang khangdana mangkhari. Ibomsa adum hek tawraklaba matam maduda masado khamprek khangi. Asumdana thoibana mahaki masado ibomsa gi mitam gumba ama pairaga masado da laithek khotpa tawrai. Ibomsa masada su kaino saina khol khara phawba horakli. Aduga tung thangba saruga sida su kanagumba miyoi ama lakpa gumna mahaki masada phawrakli. Ibomsa su kana laike haidana akoi baduda yenglai. Masiladu su wa ngangbaga mat hek thokidri. Ibomsa na ik haidana tawduna lairingai matam maduda tung thangba saruk adomda lakiba misak ado kanano haidana yamna wan hekta laithokduna yenglai. Asumna yenglakpaduda saroi ngaroi mayam ama masasing aduda ikoi koina hekta lepaga lairami. Ibomsa madu uba matamda masado aki tujungba kaya morom ama phawba horaklei. Ibomsa su masado tawpham jafam khangdana lairingai matam maduda saroi ngaroi mayam sing aduna mahaki masada ikoi koina naksinba horaklei. Ibomsa masada su awasaina khol mayam ama iphawduna makhu sing asi thangduna satpa ngamdri. Ibomsa tauriba singado kanana taubano haibase mahak masado khangdri. Adubu ngihaktangi matung aduda mahaki akoibada leiriba saroi ngaroi mayam singado madugi marakta thoibagi thawai misu lai. Thoiba phibam ikai duna ibomsagi manaktamna lai. Aduga ibomsagi makhanaoktamna khut aduna saklauna thinjinduna ibomsagi mahaki marayado singthoraktuna dumak ibomsado khudak aduda hatpa haibado oikrei. Saroi ngaroi mayam sing aduna mahaki haksang ado hekta nai thekpa makai saru polang phak yauna khara makhaidi sathokpa horai. Ibomsa do makhong makhut tongan ta aduna dumak tattuna matat tattuna siba haibado oirami. Khusi asi misi sadana sibaduda khulaikai miyam punna amuktang di thimina se haidana hauduna thirakpada ibomsagi mahaki phibam adu taaduna lairambaduda mayam asi hektu ubada hangoiba haibado phawre. Adubu hangoirasu hangoina seba adudi mathau mangam pangthoktabadi yadabanina ibomsagi asiba haksang ado pukhatuna adu maksat khirami. Asum tawdana laikai si nongmagi asum tamthiba helakli. Adubu tauriba thabak sing asidi kanana tauribano haibado mayamdi amata khangba sanati. Asum laklaba matam khul laikai sida thoibana nungti khudingi khara tawrambadusu marak amadi saplepi. Bot maya yausilaklaba kana duda thoibasu bot ki damakta mahaksu khara makhidi matha saba haibado irami. Adubu mahaki saroi ngaroi sing mayam ama lai haidana wakhalda su kaya thoina awaba amata laiti. Mahakna sanari balai mayam sing adu thengnaba matamda ngauduna phaidana dumak satpasu mayam ama yauba hongnaraklei. Nongmagi misimina su khara thoklambadusu sap laun hekta lepkhraba matungda nongma numit amadi kobasu masado tumina thabak halakpani. Numitumadi mahaktu su khara makhaidi thenglei. Mamana bahoida sanguraba matungda thabak ado khara thengna halakpani. Kobana saikala sisu sien tathokre yumda halaga gyan tana oina semlagi. Lambida thaliba bulb singne haidana tawriba sisu mai soma tangandre. As onthokpagi dawnida haidana saikala du induna laklei. Asumna induna laklaba kana duda thoibohigi thongal thangba maike somda kanagumba misak ama musin muba makai lai khurambagi matawk tawribado kobasu uraklei. Kobana ada leirisidi kanano sibu lai khuramba gumna su tawida. Kobasu munna yengne. Asumna munna yengduna leiringai matam maduda misak adu lepkhalakpa gum tawi.
ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯀꯣꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯕ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯕꯗ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯣꯕ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯆꯧ, ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯏꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯐꯕ, ꯆꯦꯟ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯣꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯄꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯄꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯀꯣꯕꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯅ ꯁꯨꯐꯪ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯏꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ 인ꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ
Noki noki tauraba saktam ado kubada muna yengi. Kuba su adumna hek yenglakpa matam aduda masado kibana yaraktre. Kubana aigi thawaidadi kanbiyo. Aigi thawaidadi kanbiyo. Asumna hairaklaba matam aduda thawai mi adusu mafam marang khangdana kubagi mahaki mamita sak launa thinjilai. Asomdana lambida lakpa misak ama hatki haidana ngairiba thoiba masado yamna haraure. Kuba si mafam jaga sida sirani khanbada mahaki masado su yamna harauba haibada oirame. Asum taudana ibomsagi thawai mi phatrabaduna kubagi haksang ado matup thokna kaktuna hatle. Asumna sibaduda thoiba mahaki masada yamna harauna makuta thang ama paiduna tholakle. Asum kuina sanarakpanina mahaki nupidusu khangle. Adubu mahaki mamaga mapaga di khangba haibadu oitri. Thang ama paiduna laklaba matam aduda kubagi asiba haksang lairiba maike sumda lakle. Kubado misi sadana sirame. Thoibana Koba nang warauganuko nayambana nang si upai laimandadana hatpane. Farisi nangi ye thangba khudom se ai laurage. Haidana khudom do makutta tubat launa kapthatli. Mi kanagumba amata laktringai matam aduda khara thuna sanglai. Numit adugi ahingado hekta mikap mirau khonla thanba haibado oirami. Mafam marang khangdana sorok asida. Pungsal thinbagi makhol asisu pungnin lehta nille. Matam kuina sangna mamangdagi bot lepkani haiduna lakliba Roman mahaki nupi Ritaga wari watai sanaringai matam aduda khulla sida tarakliba makhol mayam sing ado tarakle. Romena tabra makhol mayam sing ase handakti khullai ka se karigumba amadi itau tawgadorida. Nongalaga kai kaino maiba maibi khara makhai su tanaraga yengdragadi khullai ka shawana nang ba haibado ikadori. Haidana numitumadi matai manau ani do yamna wana khang ba haibado irami. Makhol singado mabani khakta sunati khulla sida lairiba miyoi pumnamak singadusu loini hekta kina ba haibado ire. Nongalaklaba matamda kobagi asi baksang ado mayam aduna thingnare. Sorok aduda hekta ina pungang dona taramliba phibam aduda mayam asi hekta kinare. Hangoiba siyawnare. Tibong thirin sing aduna sorok aduda matat tatuna isang sangba makai pareng sangna taba sodamak yawi. Koba mayado kathokduna dum sirami. Siriba khusi asida mayamna singnaba sokongai ama phaurakle. Ibomsa amadi koba siriba misi asida yamna tamthina sikhre. Atai sikhiba miyoi sing adudi masa naraga sibana khara makai sokongai oi. Adubu siriba miyam pumnamak sing asida ayambana thoibana hatpa ngaktani. Kubagi asiba haksang adusu puduna sakre. Numit aduda khullai kai miyam pumnamak sing asi karigumba wafam kharadi khana se haidana hairami. Maiba maibi tawduna muktangdi lai khuram se haidana hainarakle. Adubu pradhan thoiba yadaba miyoi singnadi pradhan da hangumsi aikhoi su phana ba muktangdi yengsi haidana hairami. Asum tawdana laikai se ani thokna pradhan da hangsi haiba amaka pradhan da hangumsi haiba amaka ani thokna ware launare. Yanaraktaban ha singna pradhan da hangumsi haidana haibani. Adubu ahalaman singna pradhan da muktangdi hangsi haidana makhoi su kaya maroma ma hainarakpani. Ahalaman singduna pradhan da handak marak tholiba thodok sing asigi maramda hangbada pradhan do kaya thoksa wasadana thabak ama lai haidana mayumda lairamde hai. Naha singna khanbaduga sabhek manaduna atopa maiba amada yengba matamda khullai ka asida tholiba thodok mayam sing asi pradhan thoibana thonbani haibado laiphaw do phaurakle. Mayam sing asina hanadagi khara singna laibaga bhot kakriba khukaduga mayam sing asina laibaga maibana phaurakliba siga sabhek chadana mahakna tawriba arona thukki mayam singado khangdadi khanglasi haidana hingi matam ngairami. Numit tasilaklaba hingi matamni. Thoiba ngarang kobagi makhut ado kakkibado madu paiduna mangpham dana lakle. Kobagi asiba haksang poloi phamangpham maduda laklaba matam maduda mahaksu masilda suna soli. Sigi khut makaksibu pairabadi khullai ka sidai na ngamdaba mata hek lairaroi. Pradhan ori sigi mathakta aina khullai ka sinamthaduna afaba thabak tawrakpabudi aisu khara aina losingduna tawgani. Adubu khullai ka sidai na taba bhot lepkadaba misakana agumba mata hek thorakpa sungamlaroi. Asi haidana masado khara makhadi noi. Adubu kanagumba khara takrabadi haidana noklibadu tumina muklai.
Asomdana Pradhan Thoibana Tauriba Pumnamak ado Laikagi Miosinga Sena Senaduna Lakpana Mahakna Mangpam Tana Salibado Madugi Manaktam Nalai Laikagi Nahamana Tu Aina Hydra Nahan Makaimana Tauba Pumnamak Singway Haidana Nahamana Tumilayu Minambo Hojik the Loina Kangabasidi Paraga Maralgi Dandiado Pibatabani Asumna Wari Wata is Hanaduna Lajing Mata Maduda Pradhan Thoiba Mangpam Manak Tamna Sangsinduna Masilda Murum Sonba Horakli Asumna Murum Sonduna Saroing Aroising Kawaki Haidana Taurapatan Zaduda Mayam Sangdun Hectom Slai Pradhan Thoibana Sanariba Punamak Singado Mayam Singaduna Paraba Matamaduda Puba Saiba Taurakli Pradhan Thoiba Supayamata Lati Mahakna Kaugi Haidana Tauramba Kara Kauba Horam Laba Saroing Aroi Mayam Singado Subsub Hecta Lepi Pradhan Thoiba Sukapna Kamna Sunhairai Puri Basina called Singado Kang Blackpang Daba Maranda Mayam I Panaba Tauseraki Puri Basing as Mutang Topiu Adumna Hyderpa Matamaduda Si Kibana Kiba Mayam Singado Pielak Taba Maram Nam Haksi Puba Seba Mayama Tauba Maramna Pradhan Thoibaduma Pamadumakta the Sea Bahibado Rami Asum Taudana Pradhan Thoibado Mayam Sangduna Hatlaba Matamaduda Kulaika is Yamhakna Sanaramba Mayam Singado Loina Kanglak Laba Matamaduda Mahaki Nupiangang Mapam Zagasi the Libiaroi Nakoi Sakro Haidana Tantok Nabatorai Adubu Mahaki Mama Mapano Piangang Singadudi Makoina Sanabana Tabanina Laikagi Halaman Singa Masima di Tantok Lagum Si Haidana Namdana Kamle Adubu Mahakna Sanaramba Mayam Singa Si Kulaikagi Nahasing Hatkrabanina Losinabagitamakta Maiba Saubado na Kaurasi Haidan Hainarakle Tasyangba Makti Maiba Sauba Nahan Makai Tauriba Pumnamaksing Pradhan Thoibana Tauram Liba Pumnamaksing a Sikari Kumba Matakang Batau Dalai Rambani Adubu Amaiba Thoibana Tauram Liba Pradhan Thoibana Tauram Liba Pumnamaksing a Sikalubada Mahak Masasui Kairakle Adubu Mahakna Tam Kibani Haibasi Mayam Matakangan Batauda Asuna Hairaki Oh Mahakti Maiba Tamlaga Abhaba Tabak the Sisina Gadra Hairaga Pataba Tabak in a Sisinaraba Pare Mayam Namahako Soibadagi Karatina Pubadagi Si Kibo Rabanina Lai Sanaramba Mayam Singa Saina Losin Batabani Asum Tautana Maiba Saubana Yamna Wana Losilaba Matunda Kulai Kaido Hana Gimatogum Inglisina Domak like Kirami Makusumatam Sangna Wana Kulai Kasinumidang Satok Payadana Lairamba Pumnamaksinga the Loina Yari Matangi Matung in a boat Leblapamatamda Romena Bot Adokari Romena Pradhan Oiraba Matunda Kulai Kasiam Nunga Yai Papa Ing Sikpa Takna Sana Basing Marankaina Pangba Lambi Sorok Aduswayuk Nuntilgi Matamda Satpaga Sabik Manaduna Pungan Ngana Semba Haibadoirami Asum Tautana Romena Pradhan Am Oikiba Matamaduda Kulasi Ingna Signa Maratapna Laikiba Haibado Oikirami Wari Asematang Asdalo Sinjari Kari Kumba Wari Asinungai Birabadi Like Amadi Subscribe Share to Biro Mohadun Hazari Pare Mayamaduding Asigidi Matang Asdalo Sinjaragi Matangi Wari Damuk Tengnarasi